Ахуыргӕнӕг, хъомылгӕнӕг, ӕвӕццӕгӕн, ацы дзырдты аккаг алчи нӕ разыны. Нӕ разыны уымӕн, ӕмӕ сабийы уд ӕнӕфыст гӕххӕттӕй хъауджыдӕр нӕу. Ӕмӕ уыцы рӕзгӕ удыл та рӕсугъд хъуыддӕгтӕ ныффыссын алкӕй бон не свӕййы. Фӕлӕ нӕ горӕты фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Уалыты Розӕйӕн ахуыргӕнӕджы дӕсниад райсын, ахуыргӕнӕг суӕвын йӕ туджы уыд, йӕ мады гуыбынӕй йӕ рахаста. Йӕ ныййарджытӕ, стӕй йӕ мады фсымӕртӕ дӕр уыдысты ахуыргӕнджытӕ. Диссаг уый уыд, ӕмӕ йӕ чындздзон кармӕ куы бацыд, уӕд ӕй йӕ амонд дӕр ӕркодта ахуыргӕнджыты бинонты ӕхсӕнмӕ. Йӕ цардӕмбал Санахъоты Къостайы ныййарджытӕ дӕр уыдысты ахуыргӕнджытӕ. Гыццылӕй дӕр имӕ мӕнӕн мӕ сӕрд уыди ахуыргӕнджыты астӕу. Гыццылӕй дӕр имӕ. Уый тыххӕй мӕм мӕ мад уыди ахуыргӕнӕг, мӕ йӕ сӕгаты иууылдӕр уыдысты ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ ахӕм нӕбар ахуыргӕнджытӕ нӕ уыдысты ӕмбисонд мӕ мады фсымӕртӕ уыдысты Николай Васильевич, Павел Васильевич. Ӕмӕ-иу иннӕтӕ дӕр уыдонмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн мын уыди тынг интерес. Хъуамӕ нӕмӕнгӕй суон ахуыргӕнӕг. Ӕвӕццӕгӕн мӕ зӕрдӕйы ахаст ӕндӕр гӕнӕн мын нӕ уыди, ӕндӕргъуызонӕй нӕ уыдтон мӕ сӕрд. Роза Сергейы чызг у хорз хъомылгӕнӕг ӕмӕ хорз ахуыргӕнӕг. Йӕ цард радта Ирыстоны кӕстӕрты хъомыл кӕнынӕн, зонындзинӕдтӕ сын дӕттынӕн. Ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бирӕ бакодта, ӕмӕ йын ӕнтыстытӕ дӕр ис. Роза у Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг ӕмӕ адӕмон ахуыргӕнӕг, ӕмӕ уыцы нӕмттӕ афтӕ дӕтгӕ не сты. Уый уыцы нӕмтты аккаг уыдис ӕмӕ у. Уӕдӕ ӕмбӕрстгонд у, цӕмӕн равзӕрста Розӕ ахуыргӕнӕджы бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг дӕсниад, уый. 1973 азы Хуссар Ирыстоны педагогон институты историон-филологон факультет ӕнтысгӕ куы бакаст, уӕд ӕй кусынмӕ арвыстой Дзауы астӕуккаг скъоламӕ. Райдыдта кусын уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Ныр йӕ разы байгом сты рӕзгӕ фӕлтӕры ахуырмӕ хъомыл кӕныны ӕгӕрон фадӕттӕ. Ӕмӕ алцыдӕр баст уыд йӕхиуыл. Куыд сӕ пайда кӕна, цахӕм хъӕппӕрис ӕмӕ арӕхстдзинад равдиса, уымӕй кӕнгӕ уыдзӕн алцыдӕр. Нӕ царды ахуыргӕнӕджы дӕсниады ахсджиагдзинад хорз ӕмбаргӕйӕ, Роза Сергейы чызг йӕ куысты фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ йӕхиуыл банкъардта стыр бӕрндзинад. Фыццаджыдӕр та рӕзгӕ фӕлтӕры раз. Уыдонӕн сӕ фидӕн цахӕм уыдзӕн, уый бирӕбӕрцӕй ахуыргӕнӕгыл баст у. Ӕмӕ Розӕ дӕр архайдта, цӕмӕй канд ӕмбӕлон зонындзинӕдтӕ ма исой, фӕлӕ райсой аккаг хъомылад дӕр, суой сӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмӕн аккаг ӕмбӕстӕгтӕ, активон цардаразджытӕ. Йӕ куыстмӕ кӕддӕриддӕр дардта сфӕлдыстадон ахаст. Уыдис сфӕлдыстадон агурӕнтӕ, ӕмӕ-иу ногӕй хорзӕй цы фӕзынд йӕ куысты фӕдыл, уый ныббиноныг кӕныныл архайдта кӕддӕриддӕр. Адӕймаг уыди мӕ уджени хевӕд хорз, сывӕллонӕн дӕ хорздзинад куы фӕнда. Сывӕллоны лыз мӕ сӕргӕсӕрӕмонты мӕ къух никуы асӕрфтон, уый гӕнӕн нӕ уыди. Ӕз сывӕллонӕн нӕ зӕгъджынӕн ахӕм ныхас мӕ йӕ зӕрдӕ фӕрисса. Уый тыххӕй мӕ уый у рӕзгӕ фӕлтӕр. Уый йӕ бахъуыды кӕнджени сӕргӕсӕрӕмбонты. Сывӕллонӕн ды лӕгъз ныхас куы зӕгъай ӕмӕ йын йӕ разы куы лӕууай, ме куы уына, мӕн хӕс адӕймаг мын фӕнды хорздзинад, взӕрдзинад мын нӕ фӕнды, уӕд уый никуы сараздзӕни дӕуӕн ӕвзӕрдзинад. Уый йӕм афтӕ бахъуыды кӕнджын мадил, искуы куы фембӕла, уӕд ӕм ӕрмӕстдӕр уыджени хӕуысы хъуыды, иу хатт мын Роза Сергеевна афтӕ загъта, ӕмӕ херын бынтон ӕндӕргъуызон дӕн. Взӕрдзинад саразын ӕнцон у, фӕлӕ хорздзинад, хорздзинад мел иу хатт вӕййы афтӕ, мел афтӕ ахъуыды кӕной, афтӕ куы саразон, уӕд куыд уыджени афтӕ, нӕ, уыдон дӕр мӕнмӕ нӕ кӕсынц. Уый ноджыдӕр ӕй дзурын мидӕгӕй хъуамӕ ссӕуа. мидӕгӕй. Вӕййы афтӕмӕ, вӕййы фӕлмӕн ахуыргӕнджытӕ, вӕййы ахӕм уарзӕгой, хъуамӕ уой уарзӕгой, хъуамӕ дын дӕ ныхасы уа апп. Мӕди куы нӕ уа, уӕд дын сӕ ахуыргӕнӕг дӕ. Сывӕллон чи нӕ уарзы, уый хъуамӕ скъолайы ма уа. Дзауы астӕуккаг скъолайы Розӕ бакуыста 1979 азмӕ. Ӕмӕ уӕдӕй абоны бонмӕ та йӕ педагогон архайд кӕны нӕ горӕты фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы. Уалыты Розӕ ӕнтысгӕйӕ пайда кӕны ахуыры методикӕйы ногдзинӕдтӕй, ныфсджынӕй скъуыддзаг кӕны ахуыры процессы ахуырадон ӕмӕ хъомыладон хӕстӕ. Ис ын йӕхи бӕлвырд фӕтк ахуыргӕнинӕгты ахуыр хъомыладон кӕнын ӕмӕ рӕзты фӕдыл. Алы ахуыргӕнинаджы дӕр уый уыны гоймаг йе взыгъддзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ цухдзинӕдтимӕ ӕмӕ архайы семӕ индивидуалонӕй бакусыныл дӕр. Йӕ уроктӕм хъусгӕйӕ, адӕймаг ӕнӕ ахъуыдыгӕнгӕ нӕ фӕуыдзӕн, ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ бон куыд бирӕ у, сӕ ахуыргӕнӕджы куы уарзой ӕмӕ сӕ уый та хиуыл кусыныл куы ахуыр кӕна, уӕд. Раст уымӕн вӕййынц йӕ гом уроктӕ Розӕйӕн фенддаг ӕмӕ дзы ӕндӕр ахуыргӕнджытӕ хорзӕй бирӕ цыдӕртӕ уымӕн райсынц. Учитель, перед именем твоим позволь смиренно преклонить колени. Эти проникновенные слова в полной мере относятся Валевой Розе Сергеевне, ветерану пионерского и комсомольского движения, отличнику народного образования, заслуженному учителю. И в марте 2016 году она получила высшую награду учителя – народный учитель Республики Южная Осетия, государства Алания. Как учитель Роза Сергеевна знающая, строгая, требовательная. Как человек она добрая и отзывчивая. Я, лично я с огромным глубоким уважением отношусь к Валевой Розе Сергеевне, потому что именно она стояла у истоков зарождения нашей молодой и независимой республики. Она всегда рядом с нами, она всегда нам поможет, она всегда нам подскажет, как, что нам надо делать в школе. Уалыты Розӕ адӕймагон хорз миниуджытӕй ма иу у уый дӕр, ӕмӕ райдайӕг ахуыргӕнджытӕн дӕр рӕдауӕй кӕй амоны йӕ фӕлтӕрддзинад. Ӕвӕццӕгӕн, фенгӕ ахуыргӕнӕг дӕр кӕй у, стӕй йын зӕрдӕ дӕр хорз кӕй ис, уый тыххӕй ӕвзонг ӕрбасаугӕ чи вӕййын байдайы, уыдонмӕ тынг фӕкӕсын байдайы, феххуыс сын кӕнын байдайы. Исты дӕ фӕрсты дӕр афтӕ нӕ рахиздзынӕ нӕ бафӕрсгӕйӕ, нӕ баузӕлгӕйӕ, фӕлӕ ма куыдтӕ, цы хабӕрттӕ дӕм и, ходӕн ис ӕххуыс хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, йе сконд дӕр афтӕ у, ӕмӕ куы уыны, адӕймагы фӕнды, адӕймаг цӕмӕйдӕр тыхсы, цыдӕр ӕй хъӕуы, уӕд йӕ рӕзты хуымӕтӕджы хӕст нӕ ракӕндзӕнис. Ӕнӕмӕнгӕй йӕм хъуамӕ фӕзила ӕмӕ йын йӕ къух фӕдаргъ кӕна ӕмӕ йын феххуыс кӕна. Ӕмӕ мӕ уый тыххӕй фӕнды зӕгъын ын бузныджы ныхӕстӕ. Адӕймагӕн йӕ сӕрд йӕ митӕй у, ӕмӕ йын рӕсугъд сӕрдуат йӕ митӕ куыд рӕсугъд вӕййын байдайынц, афтӕ. Уый ӕдзух кусы йӕхиуыл, цӕмӕй йӕм абон цы зонындзинӕдтӕ ис, уыдон ын сом уой фылдӕр. Йӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕныны тыххӕй арӕх вӕййы курсыты нӕ республикӕйӕн ӕдде дӕр. Уалыты Розӕ 1979 азӕй 2010 азмӕ уыдис уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты методикон баиугӕндты сӕрдар. Бирӕ азты дӕргъы йӕ зонындзинӕдтӕ амыдта ӕвзонг специалисттӕн, кодта сын методикон ӕххуыс. Розӕйы ахуыргӕнинӕгтӕ кӕддӕриддӕр активон хайад райсынц ӕмӕ республикон олимпиадӕты свӕййынц дипломтӕ ӕмӕ призон бынӕтты аккаг. У нас весь класс любит Розу Сергеевну, ее уроки. Мы все очень с воодушевлением слушаем, как она проводит русский язык, русскую литературу. Не знаю, нам уроки всегда проходят очень тихо. Большинство, ну, все отвечают на вопросы, участвуют в диалоге. Мы разбираем каждое произведение, ничего не остается непонятное. Если у нас бывают вопросы, мы можем оставаться и после уроков задаем свои вопросы. Ну, мне кажется, что Роза Сергеевна нас с пятого класса научила очень грамотно разговаривать, мыслить четко, понятно. Ну, не знаю, я, допустим, очень благодарна ей за то, что я научилась, ну, речи русской, правильно разговаривать, и ошибки, грамматические ошибки мы уже все допускаем, конечно, но не так часто, и все хотят тянуться. Мы видим Розу Сергеевну, как она хорошо знает свой предмет, и она для нас пример для подражания. Скъола ӕмӕ бинонтӕн сӕ куыст хъомыладон фарстытӕ иумиаг кӕй хъуамӕ уой, уый хорз ӕмбары Уалыты Розӕ. Ӕмӕ йын бастдзинад ис сывӕллӕтты ныййарджытимӕ. Уый кӕд уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг у, уӕддӕр урокӕн ӕддейӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн амоны ирон ӕгъдӕуттӕ, цайдагъ сӕ кӕны нӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ ӕгъдӕуттыл, амоны сын ирон бӕрӕгбонты нысаниуӕг. Роза Сергеевна у нӕ уарзон ахуыргӕнджытӕй сӕ иу. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг нын у суанг фӕндзӕм къласӕй нырмӕ. Йӕ зонындзинӕдтӕ ныххӕлар кӕны ӕнӕвгъау, цӕимӕ хуыздӕр ӕмӕ дзӕбӕхдӕр бамбарӕм уырыссаг литературӕ. Уымӕй дарддӕр ма ауадзы алыхуызон мадзӕлттӕ, цыран нӕ къласы ахуыргӕнинӕгтӕ алыхатт вӕййынц архайдисджытӕ. Роза Сергеевна у хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хорз адӕймаг. Роза Сергеевна ӕрзоны ӕрмӕст йӕ предмет нӕ, фӕлӕ ма ирон истори дӕр. Ма уый хуызӕн ахуыргӕнджыты размӕ кӕнынц ахуырад. Роза Сергеевна у диссаджы хорз адӕймаг. Сӕрды мидӕг сымбӕлы ирон сылгоймагӕн уӕлсыдӕр сарӕзта. Куыд мад схъомыл кодта диссаджы дзӕбӕх сывӕллӕтты. Уыдон ма скъолайы ахуыр кодтой, ма ахуыр дӕр дзӕбӕх кодтой, мӕ куыд патриоттӕ Ирыстонӕн нӕ дзӕбӕх сывӕллӕттӕ кӕдон сты, уыдонӕй уыдысты уыдон дӕр. 40 азӕй фылдӕры дӕргъы йӕ ӕвӕллайгӕ куысты тыххӕй Розӕн лӕвӕрд ӕрцыдис РХИ-йы сгуыхт ахуыргӕнӕджы, адӕмон ахуырады иттӕг хорз кусӕджы, азы хуыздӕр ахуыргӕнӕг 2006-ӕм РХИ-йы адӕмон ахуыргӕнӕджы кадджын нӕмттӕ. Хорзӕхджын у Кады орденӕй ӕмӕ бирӕ майдантӕй, афтӕ ма алыхуызон грамотӕтӕй дӕр. Уалыты Розӕ ӕнӕрынцой зӕрдӕйы хицау у. Ахуыргӕнӕджы зын куысты ӕмрӕнхъ кӕны ӕхсӕнадон-политикон куыст дӕр. Уыд нӕ республикӕйы фыццаг ӕрсидты парламенты депутат. Республикӕйӕн бындур чи ӕвӕрдта, уыдонӕй сӕ иу. Ацы ӕрсидты депутаттӕ райстой сӕхимӕ республикӕ расидыны ӕмӕ нӕ паддзахаддзинадӕн бындур ӕрӕвӕрыны бӕрндзинад. Дарддӕр цы ӕхсӕнадон, политикон ӕмӕ уыдонимӕ цы трагикон цаутӕ цыдысты, уыдонӕй дӕр иуварс нӕ лӕууыд Розӕ. Иста сӕ активон хайад, ӕмӕ уый махӕй алчидӕр уыдта. Я хочу, чтобы разобрались без детей, без смерти. Вот тех, ведь те вот ребята, которые сейчас покоятся во дворе пятой школы, из них двое моих учеников. Как нам будет легко, правда, каждое утро встречать этих ребят? Вот вы, ты выходишь и встречаешь все время тех, которые никогда в жизни бы не думали, что они будут похоронены во дворе своей школы, любимой школы, которую все время они любили. Сегодня я прошу еще раз, спасите наш народ от геноцида, от фашизма, самого от зверей, тех, которые нас окружили. Я прошу, я обращаюсь ко всем, спасите, ко всему здравомыслящему населению, спасите наш народ. Я прошу вас от имени детей. Йӕ адӕмы хъизӕмӕрттӕ ӕввахс йӕ зӕрдӕмӕ айсгӕйӕ, уый организаци кодта протесты акцитӕ, раныхас-иу кодта митингты, сидтис конфликт сабырадон ӕгъдауӕй аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Уый у Ирыстоны патриот. Ирон адӕм тынг уӕззау уавӕры куы уыдысты нӕвӕдзӕм азты, уӕд дзырдта ирон адӕмы хӕдбардзинады тыххӕй. Ӕз тынг хорзӕй хъуыды кӕнӕм кӕнын фӕндзӕм скъолайы кӕрт. Йӕ зӕрдӕрыст ныхӕстӕ ирон адӕмы тыххӕй, ирон адӕмы хъысмӕты тыххӕй. Цыппӕрӕм августы нӕ дыккӕгӕм азы уӕртӕ Бельгийы Марк Эльзины сӕргълӕудӕй бирӕ адӕм ӕрцыдысты йемӕ ардӕммӕ. Стыр фембӕлд уыди мӕ цыдӕриддӕр дзы адӕм уыди, хӕудонмӕ иууылдӕр фӕлӕвӕрдта форстытӕ, уыцы лӕг чи уыди, Марк, уый. Ӕмӕ дзы иу форстӕн Роза дӕр жопп радта мӕ йӕ форст афтӕ уыди. Цы хъӕуы кӕнын, гӕнӕн ис Гуырдзыстонимӕ бафидауын. Мӕн Роза ахӕм жопп дӕтты. Ӕз кусын, кусын фӕндзӕм скъолайы. Ӕмӕ дӕ хонын фӕндзӕм скъолайы раз цы стыр уӕлмӕрд ис, уырдӕм. Цом ма рацу мемӕ ӕмӕ ма фен, ӕндӕра зӕххы цъарыл искуы хӕйхуызӕн уӕлмӕрд ис, хӕйхуызӕн. Лӕппутӕ иуылдӕр иударджы зӕронд адӕймаг нӕй, ӕмӕ сыхуызӕн мордӕй ӕрцыдысты, морд уыдон дӕр фенын кӕнон рацу-ма мемӕ. Ушасты куы рымысын байдайын, уӕд мӕ цӕстыты раз лӕууын байдайы ахӕм ныв. Иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг уыдтӕн ӕмӕ байдыдтой уӕд гуырдзыимӕ змӕстытӕ. Ӕмӕ куыд зонут, афтӕ нӕ скъолайы кӕрты раз сарӕзтой уӕлмӕрд. Ӕмӕ-иу сывӕллӕттӕ иуылдӕр скъоладзаутӕ ӕртымбыл стӕм рудзгуыты раз. Ӕмӕ-иу уырдыгӕй кастыстӕм бынмӕ нӕ кӕртмӕ. Ӕмӕ-иу нӕ кӕрты та цыма адӕмӕй денджыз сарӕзтой, афтӕ уый ӕппӕт адӕм-иу уыдис. Ӕмӕ уыцы адӕмӕн сӕ тӕккӕ разӕй лӕууыдысты Уалыты Роза Сергейы чызг, Бестауты Аза Александры чызг, Бекъойты Юза Константины чызг, Бибылты Олгъа Михаилы чызг ӕмӕ бирӕ-бирӕ иннӕ ахуыргӕнджытӕ иуылдӕр. Тынг рӕсугъд хъарм ныхӕстӕ-иу фӕкодтой, фӕкуыдтой, мах дӕр ма-иу семӕ фӕкуыдтам, афтӕмӕй-иу арвыстой сӕ фӕстаг фӕндагыл уыцы фӕсивӕды. Ӕнӕнхъӕлӕджы-иу чи фӕмардис, уыдоны. Хӕст уыди, фӕлӕ Роза, мах никуы хатыдыстӕм скъолаимӕ ӕдде хӕст сӕ, ӕддейӕ хӕст ссыди, ӕдде митингтӕ уагъта Роза Сергеевна. Мӕ скъоламӕ ӕрбацыди мӕ сабырӕй сывӕллӕттӕн уроктӕ уагъта. Мах иу дӕр афтӕ кодтам. Уымӕ мӕнӕн ахӕм ӕмбӕлттӕ уыди, куыд Роза Сергеевна. Афтӕ гӕнӕн и дзӕгъӕлӕгмӕ Роза размӕ куыд тъанг, афтӕ ссыди размӕ. Мӕ йӕ фӕстӕ кодта молодежы молодой лӕппутӕм тынг хъуыстой. Уиутӕ сабыр кодта, уый ӕгъдӕуттӕ ахуыр кодта, куыд хъӕуы нӕ фыдӕлтӕ куыд хӕссыдысты, куыд хъӕуы йӕхи дарын. Мӕ Эрин дӕр хӕст фӕци, фӕлӕ Роза усы сывӕллӕтты никуы фесӕфта алхатт дӕр ӕм ӕрбацӕуынц мӕ йе гъдау алхатт дӕр уынын кӕнынц. Уый никӕмӕй тарсти. Ӕнгомӕй алцыдӕр дзырдта. Знӕгтӕ знӕгтӕ хуыдта, дзӕбӕх адӕмы дзӕбӕх хуыдта. Гуырдзыйы агресси уӕззау азты нӕ цард ӕрцыдис гӕвзыкк уавӕрмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр Розӕ йӕ ныфс нӕ саста ӕмӕ ныфс уагъта ӕндӕрты дӕр. Уырнын сын кодта, нӕ фидӕн рӕсугъд ӕмӕ амондджын кӕй уыдзӕн, уый. Стыр еттӕй уыдис сессиятӕ народный сесси народных депутатов кӕй хуыдтам, многотысячный митингтӕ ӕмӕ хӕусы митингтӕ алы хатт дӕр никуы уыдис мӕ Джиголыты Роза хайад ма истаид. Алы хатт дӕр иста хайад ӕмӕ-иу алы хатт дӕр уыдысты йӕ ныхӕстӕ мӕнӕ Сымонӕн стыр ныфс дӕтта мӕнӕн стыр цыдӕр тыхтӕй нӕхимидӕг дӕр хофтӕй ӕвзӕрстон нӕхимидӕг нӕм ӕвирхъ тыхтӕ ссыди. Ацы бӕрнон бынаты Роза ӕнтысгӕйӕ ӕххӕст кӕны йӕ размӕлӕууӕг фарстытӕ. Йӕ раныхас алыхатт дӕр вӕййы актуалон, арӕх алыхатт дӕр тыхсы, цӕмӕй ирон адӕмӕн уа хорз цард, ӕнӕниз цард. Парламенты бӕрзонд трибунӕйӕ ӕмӕ алыгъуызон митингтӕ ӕмбырдты ныхасгӕнгӕйӕ Роза сидтис знаджы ныхмӕ адӕмы ӕнгомдзинадмӕ фидар фӕлӕууынмӕ, паддзахаддзинад сфидар кӕнынмӕ, Уӕрӕсеимӕ ахастытӕ рӕзын ӕмӕ арфдӕр кӕнынмӕ. Уый никуы дызӕрдыг кодта ӕмӕ кӕны абон дӕр адӕмы равзӕрст фӕндаджы рӕстдзинадыл. Ӕмӕ уыцы рӕстдзинад бӕлвырд кодта, чи йыл дызӕрдыг кодта, уыдонӕн дӕр. Иу минут дӕр, иу секунд дӕр мӕнӕн мӕ хъуыди афтӕ никуы уыди, мах фембылдыджыстӕм. Арӕх иуыстыстӕм переговортӕм. Мӕ уӕлӕ Никозы уӕд уыди, уӕд-иу фембӕлдыстӕм мӕ гуырдзиаг журналисттӕ мӕ нӕ сакружат кодтой мӕ журын, зӕгъгӕ, сыстут, смах иу стут мӕ цӕхофтӕ лӕууӕм мӕ журӕм афтӕ. Мах иу минут дӕр ууыл никуы ахъуыды кодтам. Что хасы зӕхх мах ратджыстӕм искӕмӕн. Уый гӕнӕн нӕ уыди. Уый тыххӕй ма уӕртӕ шестой январы уӕртӕ едион куы бацыдысты фидиссӕгтӕ Исак Онгийонг. Хӕуымыже дыууӕ лӕг амардтой ӕмӕ же раненый дӕр уыди. Хӕуысы ран, хӕуысы моменты уыди изӕры уже целончадысты фалӕмӕ мӕ изӕры горисполкомы раз митинг уыди. Мӕ хӕуым мӕ ныхӕстӕ Пока хоть один осетин будет жить на этой земле, эта земля будет осетинской. Мӕм режиссер блокада куы систа, хӕусы фильммӕ гӕсгӕ, мын афтӕ загъта, как, вот как будто вас этому кто-то научил, меня этому учить не надо. Ну и что? Покажут ма, ерын мох сывӕллӕттӕн амонын байдам, ерын Донко, он совершил подвиг. Хотя фарсын байдам сывӕллӕтты. А в наши дни вот можно совершить подвиг? И вы не представляете, что дети сами приводят примеры. Мӕнӕ момент, это И один из первых примеров – это Эрецкая трагедия. Куыд загътой зоныс? Уыдонӕн сӕ бон уыди, мӕ сӕ сӕр къул кодтаиккой, мӕ загътаиккой, мах сымахимӕ стӕм ма нӕ амарут. Фӕлӕ иу адӕймагӕн дӕр уыдонӕн сӕ хъуыды кӕрон дӕр нӕ уыди, сӕмӕ уӕйгӕнджытӕ уый. Уый у ирондзинад. Ӕз, ӕз ахӕм цӕвиттон мӕ бон нӕ рымысын, что хотя бы иу ирон лӕг ауӕй кодта Ирыстон. Хом, настав чи уый. Нӕ зонын ахӕм. Нӕдӕр фыдадӕм стӕм. Махмӕ мӕнӕ уыцы фыдбылызы рӕстӕджы бирӕ сылгоймӕгтӕ уыди. Кӕсытӕ ӕппындӕр нӕ хъуыды кодтой нӕдӕр сӕхи, нӕдӕр сӕ сывӕллӕтты мӕлӕтыл. Хафтӕ архайдтой, мӕ хӕйхуызӕн сылгоймӕгтӕ куы нӕ уыдаид, мӕйхуызӕн адӕм куы нӕ уыдаид нозтау, уӕд мӕм абон дӕр тыхджын диссаг кӕсид, Мӕ хъуыды дӕр ма кӕнин, суавӕры бахаудтаиккам, ууыл. Цыдӕриддӕр уыцы рӕстӕджы хӕст куы райдыдта 89-й, 91-й, 92-й азты, хӕусы рӕстӕджыты цыдӕриддӕр хъуыддӕгтӕ фӕцыдис, алы хъуыддаджы дӕр дзы Уалыты Роза иста хайад. Розӕ хъайтартыл нымайы, уыцы уӕззау азты ам цӕргӕйӕ чи баззадысты, хӕстон уавӕрты ӕппӕт хъизӕмӕрттӕ чи ӕвзӕрстой, ӕппӕт уыдоны дӕр. Куыд парламенты ныры депутат, афтӕ Уалыты Розӕ йӕ бавӕрд хӕссы хъӕуӕг закъӕттӕ исыны хъуыддагмӕ. Уымӕй дарддӕр ма арӕх фембӕлы ӕвзарджытимӕ, байхъусы цы фарстатӕ сӕ тынгдӕр ӕндавынц, уыдонмӕ ӕмӕ бацархайы, цӕмӕй сӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл ист ӕрцӕуой мадзӕлттӕ. Адӕймаг кӕсӕн куысты мидӕг нӕй дӕ уымӕн у. Хъуыддаджы мидӕг ын нӕй зын у ӕнцон у. Нӕ уарзы искӕмӕй хъуса, уыцы хъуыддагӕн саразӕн нӕй, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр нӕ дзуры, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм адӕймагӕй ӕнцонтӕй зӕгъӕн ис, лӕджымсӕр сылгоймаг кӕй у. Роза Сергеевна йӕхицӕн стыр ӕнтыстыл нымайы, кӕд ма йӕ блокноты стыр тыхст адӕмы номхыгъд ис, уыдонӕй иуӕн дӕр исты хорздзинад саразын куы бантысы, уӕд. Ӕз мӕхӕдӕг ӕвдисӕн цалдӕр хатт уыдтӕн, мӕ суйӕм ӕрбастыст мӕ сыстой, зӕгъгӕ, стыр бузныг дӕ фӕрсын нӕ хъуыддаг сырӕзти. Мӕ Роза Сергеевна ныхас свӕй, зӕгъгӕ, сӕй гайтма райгонд стут сӕ саразинаг уыди. Фӕлӕ ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ ма алыварс чи уыдон дӕр ӕй зӕгъджысты, састых ӕмӕ-иу энерги бахъуыд, цӕмӕй уыцы хъуыддаг арӕзт ӕрцыдаид. Бирӕ адӕймаг исты хорздзинад куы сараза, чысте дарддӕр йӕхицӕн номгӕнгӕ фӕцӕуы. Роза Сергеевна не стыр къахсӕфӕй йӕ блокнот йӕ хох кӕны. Ӕмӕ фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, амӕн ыл йӕ хъуыддаг сырӕзт, Иры ма мын йӕ фӕстӕ тыхстис мӕнӕ уый мӕ уый. Ӕмбӕрстгонд у мах иукъорӕн не сты. Фӕлӕ уый ницӕуыл дзурӕг у. Адӕймаг кӕсы рог у хъуыддаджы, рог у ныхасы. У сард фӕлтӕрд, ницӕмӕй нӕ фӕдис кӕнджа, ницӕмӕй нӕ фергъуыйау кӕнджа, уым Карл зӕрд нӕ ссӕуы. Цы у мӕнӕн мӕ сордӕн йӕ нысаниуӕг цы уыди? Мӕнӕн мӕ хъуыддаг уыди афтӕ мӕ хъуамӕ уон нӕмӕнгӕй. Ахӕм адӕймаг, кӕсы уарзы йӕ цуры чи уыдоны. Ӕз нӕмӕнгӕй хъуамӕ мӕнӕн афтӕ уыди, уый закъазӕй нӕу. Ничи никӕй ныззакъаз кӕны, запрограммировать мӕнӕ хъуамӕ хафтӕуой. Уый гӕды ныхас. Сыдӕ уый уыджынӕ кӕронмӕ. Уый баивын у тынг зын. Ды ӕвзӕр адӕймаг куы мӕ ӕрмӕстдӕр дӕхицӕн дӕ куы фӕнда хорздзинад, мӕ дӕуӕн дӕр ницы пълан кӕнын тыххӕй ӕмӕ афтӕ нӕу сӕрд. Дӕ нысаниуӕг цы у, ууыл фӕдыл куы нӕ цӕуай, уӕд иннӕтӕ раскъӕфгӕйӕ не сты. Роза у ӕнкъараг зӕрдӕ, куы уыны йӕ фарсмӕ чидӕр тыхсы, уӕд алы хатт дӕр цӕттӕ у ӕмӕ йын баххуыс кӕна. Йӕхицӕн бынат дӕр нал уарын байдайы. Йӕхицӕн бынат дӕр нал уарын байдайы, ӕмӕ йӕ фӕндын байдайы алыхуызонӕй дӕр баххуыс кӕна уыцы адӕймагӕн. Фӕнды мӕ хорздзинад. Фӕнды мӕ, цӕмӕй адӕм сӕруй хорз, кӕрӕдзи мбаруй, кӕрӕдзи уарзуй. Уӕдӕ ахӕм у Уалыты Розӕйы ӕнӕрынцой зӕрдӕ, ӕдзух куысты лӕуд, ӕдзух хъуыддаджы лӕуд. Ӕмӕ йын уадз ноджыдӕр фылдӕр ӕнтыстытӕ уӕд йӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн.